Muritwa umwe wa miaka 17 kuuma nturene ya Kariani ni atete uturo bwawe nyuma ya kworokera murone jwa Maara. Mutana uju, uria urari muritwa ndene ya cukuru, aririkana ni arathingatene na bangi ntuku ya igoro nikenda kuthambira akari ba ntura iu. Bariuga aria ana baba barari ni kworokerete mono na gutibwira mono antu kuthambira antune aja. Martin Mugambi ni agutwambiriria. Aturi ba ntura ya Kariani muthenya wa umunthi baraukite muroni wa Maara akubi na ndia ya Kiiru na kieba na nkinya kiriro kinene muthaka wa mianka 17 uririte rujini rwa muro jwa igoro. Ni ciana irathambaga na ikithamba. Ndina ngituira noka ndegwire, ndegua makiuga kuo tonyire anga ndajiegana na arega kuuma. Nikenda mbuka ndona antu maingi bana aria. Ndauka nderira. Antu ni kamaraithiritie ndageria kumauria nata. Ambira ari kwi muntu urire ku ndarigwa irajigana. Barari ndaka inya cia cukuru iraukire iguka kurambira, we ni bantu baturaga kurambirwa. Ni bantu barambagirwa ni antu rionthe na kaingi na kaingi. Lakini we akuruga, aruga akinari. Akuruga kuma au iguru barugaga, akuruga bo muntu arugaga akaumira wa ataumira kairi. Ii, na sofa mwanka thaino riu utikumenya ku kerwa eo kana aumire utuku ari na ruuji. Kuringana na aturi baba muthaka uyu wa cukuru ya Muunga atwe Lewis Munene, twe wa mbere kwithirwa akiurira ndiani ino iria imenyeretie kwithirwa ikithambirana na nkinya nthaka cia ntuura ino. Ndienda guturira twana twingi mono, turatu, na ndienda itagwa cia Kiiru. Irugaria ndurume akariendera. Ina ikurungu. Ina ikurungu riititie. Ndieu nontu ona ndanaruga ku, ndieu ti mbega. Kuu ndani ni ndaja, ni bantu deep nontu ukaruga, kuruga 50 meters na utigukinya ndi ni baraja. Akuruga ndaiguire ararugire atauma. Riu ndarigwa akuruga akinarega kuuma, mau mangi mararegire kuuga mbu ni. Kuringana na aturi, aana baba ka barari midterm na bathi kuthambira ndiani ino igoro. Ara munene agutuba ndiani ino atironeka kana aringwe riitho i muntu. Kwanza maritura kuthamba kuu, baria matikumenya ndia makathamba kuria kububu. Nontu sana sana ndia iu iricaga ageni twana twa enyeji matirina. Wauka wi mugeni ukamba kuuriria niku kurambagirwa, ati guku utonyete. Ii. Ata ai murutwa. Anga tiga marai midterm, riu tiga maraukite kujivinjari na rucini. Marari maingi. Bariuga bantu agu indi na batiri kwithirwa akingwa na nkinya gukananua kuthungirwa kana nkinya kubutirwa. Riu ciana iria ikuthambira ku, ni icagurage ni kumathi kuthambira, nontu o bau rugari rwa ndia iu, kwina ndia iria irambaga twana, ona twana, ona kana ka miaka 2 no karambe, nontu ni iguru. Lakini ino ndani mono, tutumba muntu agatonya atuma. Na kuringana na buria tukwona riu, ndia ino, area ino riu ibatie gwikirwa gutuika segregated, ciana itigaoke kurambira bo, nontu gaikathi mbere kuthira. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.